I tēnei wā kei Ōtaki mātou ki roto i a Ngāti Raukawa mō te Kura Reo 2016. Waiatahia! E noho tahi ai tātou i raro i ngā wawata o te reo. Ā, kei konei mātou e wānanga ana ki te taha o ngā mātanga reo o te ao Māori. Heoi, ko te whāinga matua, kia whakapakari ake i tō tātou reo Māori, ā, ka hoki atu ki te, ki te kāinga, ki te kura rānei, ā, ka whakatauira atu ki ngā tauira i te koi o tō tātou reo Māori. Hoki atu ko te noho ki ngā rekereke o ētahi tino mātanga o te reo, pēnei i a Tīmoti, i a Te Hau, kia pakari ake ai te mōhio o ētahi ki te reo. Engari e kotahi ana te Māori mō tēnei wiki i runga i te whakaaro kotahi ko tō tātou reo kia ora. Nō reira he, he kupu nui tērā ki a tātou ki te Māori. Ki te kore he reo, he aha tātou? Ki te kore, ki te kore he reo, he aha tātou? Ka noho koe i roto i tētehi whānau e ngākaunui ana ki te reo Māori, ki te kōrero i te reo Māori, whakapau kaha ana koe, tātou, ki te ū ki te reo Māori mō te wiki katoa. Ka rongo ki ngā reo rerekē o ngā kaiako nō ngā momo iwi rerekē, nō reira ka wātea ki a koutou, ki te hunga tauira, ngā wheako rerekē, ngā mātauranga rerekē, ngā puna kupu rerekē, ngā kīanga. Whakatipuranga o te tau 2000 kia whakaotia. Ngā tūmanakotanga te iti a te rahi e. Tērā i mahi ai tātou i tō tātou reo rangatira, ka noho Māori nei hoki tātou katoa. I konei, whāngaihia atu ai koutou e mātou e noho nei ki tō koutou reo. Hoki mai anō kia ruku mātou ki te moana o akoako o Reo Māori. Hei tētahi atu terenga ka tirohia ētahi o ngā akoranga ā, o ētahi mahi hirahira o tēnei wiki. Noho ora mai!